Hidipi Community Hall ahem along Karbi Anglong Digital News Forum Borjan amei kesengpon. Nona kai lake digital akai along kinangji lake digital media henlo. Bangso digital media sitame kiduk kisung doan sitame cerap ceto ponji aphanpura kidam tang suri hini ra ingkoira ke thomaningkan Karbi Anglong Digital News Forum amahang pithek ponlo. Laso ateng pen aro arim ke doji aphanpura along Karbi Anglong Digital News Forum aro sengpon bombang bomsi puthot kidam tang phaikuni ni phai ingkoira CR ni lethot sitame Hidipi Community Hall along KADNF Borjan aro amahang pithek ponlo. KADNF Tiripi amai pura tisrong parke Japon amai along KADNF Lamjai Sarpo Chandra Singh Rongpi KADNF Dihin Chunbang Ezekiel Timung Kachetong Dunalong Aluhi Aman Pen KCS Borjan aro amai pu Bidya Singh Teron KSA Kongchun Bang Desoy Teron Rada Sai Klembang Singh Timung Pendang Lok Kiong Dunga Perang ke Klembang atum Chetong Dun KADNF kopia thesi amahang kapetek nang kokma bangso puthak Lamjai Sarpo Chandra Singh Rongpia hin pensi klarda kalam the than ponlo bangso phi KADNF Borjan aro along ke Japonji aphanpura Sarpin poti so aphan maipu ke pek ponalong Ritika Teron pilapen Amar Singh bi aphan dun maipu Har Singh Teron aphan Chunbang Rap Chunbang aphan Biren Teron pendang lok kapre ka tumaphan kenang sorar pu pek pon rinti Maya long ka chetong dunaluhi atum pen perangke atum ke klem ke dam pendang lok Karbi Anglong aperangke atum ke klem ke dam along kai ke kacherap dunji aphan arjab dun thipji athe ke dam tang penangana por pen nilitum Borjan hawara long perangke asong amahang pithek nang jipuke ning ke hanga son lopusi asengar lo alam the chepaklang dun rin prangsi pini ladak tong sikot pen Karbi Anglong Digital News Forum sawa aro mai ke senglong pini na chetong non pen lapohan lo Nilitum Karbi literally a song when kai kisitame that perangki tumben claim rapet sigyo lasi penangan ormu kupiloma blog de that Karbi Anglong not only that Borjan jot yelilo ilitum kapre homoisa do halo solong sitame that media person tum claim rapera courting jio tumben sitame ilitum kai ke non ke dam tanga por sonsi claim rapet nam rapenang po ilitum khai to ki papi hupen ke paprang do je phan ilitum longri long pat benang lo kapre la so ki paprang don je pan isi claim rapet nang pu pusin ri to mahin ben message chuni rilo la pendak media ki claim korte yo no manu chuni rilo nang litum stame pini pen kaduka be nang litum han pini dak aro mai seng bon lo nang litum dai sia responsible no se dolo la sin nang litum ahok a report la so junto ground zero report aten nang litum kai kis tame so teng pipon pu pusining the dolo athe litum penangan dak news ka cover dam de dim do pigla keli dam de pina do alam adim ta do pigla masil hais tame nang litum ke bang jelang bang ke paklang bon pu pusining the dolo pusin nilin benami lam te paklang Zorupat piklo pini mga Borjan angkang lah Hidipi long digital news mane Karbi Community Hall so Karbi lasto arong ki sini tu tak Borjan arat nili kisah samai koi pen bangke alang tu lasto kecepaduk lasto Karbi arong ki nili tu baprang mendakari tang think dia arong lasila Borjan angkang mantang te Hidipi ladak atau kan nungguan hidup kisungan laso long bangke nili tuma bangkalang litum laso lam thekiri pen kepak lang kon thegi phan alang tumo kan ekspaduk nili tum na Borjan dutang hawaramai lepen rat to abstami nili tum bangke pini dak nili tum do kapek ka som pen dak nili tum ab hinangi tong dundu asi nili hoi pen da melang litum laso ke kleng medam loke argap thipet mesen met laso lam thegi pa ke pali ko thegi bangke nili tum lang litum long Arjab dun kluk lo. Lasin ni tum kupipia bidima ke doan akisunga ke boy bidian ke jitan di pari dun bompo ko si ni mai ko hin mata lamjak di dun tib. Jadi na tum media tum dili tum kan juta angkar jo pachoro par piglo aprang sina tum media person na nili suri kadom pajilo kadom nili ke da Hidipi hawar penisi banglapu ratsai klembang pulo la soe sa pendeli purungan tu bangke nan tum da digital Karbi Anglong digital forum news forum pukis la so da Borjan abran nang seng bang ningarong piglo aku headquarter Hidipi long nang bi poneli Hidipi arat hoi ningarong piglo athe neli chini damlo ba akharam lo je
Itu Hidipi hawar mate Borjan hawar tame Prabjin pen Hidipi Borjan alom pene dorkaran ba kijo ekam pare kisu kam pare pilthe dang mate Karbi na Prabjin pen pachini thek ko busi nili ningarong piglasi nili la dak Borjan branch Karbi Anglong digital news from han nili suri kadom pajilo nasi nili adogawe pini dak media person pen dak naji tong an phan anamano hirjumi hang pisi lamthe be kol Halapu perangkia na thu kiklem ke dam nang ji pendang lok sai kiklem pon along kapre ga tum nang ki pudun nang ki chong dun atum doji setame lahai abang ki ning chibi pon pera rada phana hok pera perangke kiklem pon ja phansi ili tumbor i pon nang ji pura mai phu alam thia long pen ke adnf amai phu rati strong par pen ning chepon News Desk Report and Karbi Life.